Bi navê Xwedê mezin û dilovan rêzaran silav û rehmetê di Xwedê li ser hin ku bin her cihekî hîn guhdarî û bîneriya me dikin. Xweşhal û bextewarîn xelekeka dî li bernameyê bi zalalî bi mêvandariya zorbarêz Doktor Ebdulheq Akreyî mamosteyê zankoyê û gotarbêj geştine ek. Wekî diyar di xeleka borî de me behsê baweriya bi qeza û qederê kir û me pênaseyek da qeza û qederê. Her dîsa me behs hindê kir ku qeza û qeder çi ye, raman li qeza û qederê çi ne, çawa Xwedê Teala di Quranê de behs kiriye, çawa Pêxemberî silav li ser bin di fermûdê di xwe de behsê vî babetê hinê kiriye. Aya qeza û qeder tête gorîn, eger tête gorîn çawa tête gorîn, yan çawa dua yan sedeqe dibîte bijîn eger ku qeza û qeder bihête paşve birin yan bihête ladan li mirovî. Me çendîn pirsiyarî dê arastayê doktorê kirin xwe dê hez ketin vê xelekêş dê temamkera vî babetê here giring û hestiyar bîtin ewîş dê çend pirsiyarê dî arastayê doktorê kirin ku aya qeza û qeder bo çênda giring e ku pêxember silav li ser bin cuda behsê baweriya bi qeza û qederê kiriye di fermûdê di xwe de her dîsan êkî ku bijîn bawerî bi qeza û qederê hebît û êkî nebîtin Çi cudahiya xwe heye û her dîsan êkî gazinde li qeza û qederê hebîtin, bi qedera xwe yê razî nebîtin, aye ev e guneheka mezin e yanî ji tiştekî asayî ye. Her dîsan dê behsên dê ji kin ku bijîn çawa em dirust li babetê qeza û qederê bigihîn an bijîn mifa û berhemê di qeza û qederê çi ne xwe dê hesketin. Van pisyara dê arasteyî doktorî kin. Belê doktor xêrana te dikin gelek xêrat. Doktor em her li vê pisyarê ji dest pê bikin em bijîn. Xeleka borî de te behsê hindê kir ku hindî babet gelekî girîng e. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem di fermûdê xwe de cuda behsê baweriya bi qeza û qederê diketin. Girîngiya wê çi daye û bo çi hinde ew girîng e? Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala seyyidina Resulillah. Girîngiya qeza û qederê çunke babetê qeza û qederê girêdaye bi qudreta Xwedê ve, yê girêdaye bi ilmê Xwedê ve azze ve cel. Çunke me gotî me gotî qeda ser reyondek zanaya ew ilme ew ê ku Xwedê Teala dizanîtin mexluqatê xwe de ka dê çi ken û çi naken û dê çi rîdin we teqdîr ew e ku tehqîq bît bête tatbîq kirin ew ê ku Xwedê zanî tehqîq bît her wekî Xwedê Teala zanî. Yanî girêdaya meşîeta Xwedê ve wema teşaûne îlla en yeşa Allahu rabbul alemîn. Yanî heke tu mulahazê li vê ayetê bikê bêjî wema teşaûne îlla en yeşa Allahu rabbul alemîn. Bo çi gotî rabbul alemîn? Piştî meşîetê. Di diyar biketin ku rubûbiyet yanî rubûbiyet yanî îslah, rêkêxistin, rêvebirin karê Xwedê ye. Î vê mexlûqatê xêrê alemê hemû ye. Fe lewma wekî giringiya qeda û qederê di vê qedeyê de diyar e. Ya girêdaye bi milkê Xwedê ve, ya xwe girêdaye bi qudreta Xwedê ve, ya xwe girêdaye bi ilmê Xwedê ve. Yanî ew ê ew ê ku barî bi qeda û qederê nebîtin, yanî barî bi hemû ilmê Xwedê niye, barî bi hemû taneya û qudreta Xwedê niye ku ve kana Allahu ala kulli şey'in qedîra, inne rabbeke ala kulli şey'in qedîr. We yê girêdaye heta bi qediya xelqî ve. Yanî ev kewne hemû çêkerê Xwedê ye. We çêkerê Xwedê ew karê ew îş diket her çêkerê Xwedê ye. Karê wî her li çêkerê Xwedê ne. Xwedê Teala fermût Wallahu xelaqakum we ma te'melûn. Feyden giringiya qeda û qederê di vê qediyê yê girêdayê ye îmanê bi Xwedê be. Yê girêdayê ye ruknê ewilî vel erkanê îmanê. Ruknê îmanê bi sîfatê Xwedê Ezze we Cel. Ku qudret e, ku ilm e, ku îhate ye, ku meşîet e. Ev xir diyar diketin giringiya çi giringiya qeda û qederê. Lewma xwe tebîetê însanî mî mutemerrid e. Yanî nez'eka Îmamê Xezalî qiseka ciwan kir bijî nez'eka uluhiyetê ululîhey. Herdît herdît tiştekî dest kevît xwe dibînît ena û xwedanê tiştekî ye dibêjît ez xwedanê vî tiştê me û ez xwedanê vî karê me û ev ê min e. Nazivrîn te ve bo kê? Nazivrîn te ve bo Xwedê. Yanî meselen Fîrewnê gotî ena rabbukumul a'la. Ma elimtu lekum min ilahin gayrî. Hâzihil enharu tecrî min tehtî. Yanî min nedî bijît min nazanî çi Xwedê min xeyrî min. Frî barê Misrê xir yê li bin milkê min de û li bin min yê çin. Û ez Xwedê hingû me yê mezin. Ku micerred dît milkekî mehdûd yê kevtiye destî de. Erdekî mehdûdî kevtiye destî de dawa uluhiyetê kir û dawayê dikir ku heta gotî gotî Nemrûdî negotî ena uhyî we umît. Yani İnsani nez'eko nez'eko ğetrasê yo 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 ceberûtê yo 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 tağûtiyetê yo tê di nav de hey İmamê Ğezalî bîj dike mirov bi îmanê bi Xwedê û îmana bi qedayê Xwedê û zivrandina hemû karekî bi Xwedê neketin dê dê temerûdê ket wekû Nemrûdî temerûd kirî gotî ena uhyî we umît. Her ez ma sax dikim û çi dikim et mirînim. Qarûnî wextê mirik keftê destî de gotî gotî înema utîtu ala ilmin indî. Yani vê dest min keftî taqata min ew qudrata min ew pêçibûna kesê dexil tê doniya heta Xwedê jî dexil tê doniya. Ashab el cenneteyn mane ev xir numûnêt qeda û qederê ne baweriya te ku hebîtin tu bizivriye be kara bi Xwedê tu bizanî la hewle we la quwete illa billah. يعني نية خيرك إلا هكا ولو لو اجتمعت الإنس والجن على أن ينفعوك بشيء لم ينفعوك بشيء إلا ما قد كتبه الله لك. تفهم بزونين. هكا ما قلت ناخي من بخوين يخرج على شو علاقة بينيا يعني بحوشة تخرج على مجرد كر القوة مجرد كر القدرة مجرد كر المشيئة. وأبدي ولت كتن كنت تورخ بش يدري تتحدي التكليف بش يدري وتغطرسي بكي. دير كبير الخدي دير كبير البوري بخدي. هان قرنجية قضاء وقدري أصحاب الجنتين. يعني نقولي قلتي أبا كيشون شو قلت قلتي قلتي أبا منا من اللي سخو بيني وأسنو بينم أبا ديمويك بيبيتن. هي بر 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 برودري قال قلت أكفرت بالذي خلقك من تراب. يعني تا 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 تكفر بوي بيبا هذا كفرة. هكا كبر بيجي مني داس خوي وأسبينم ديموي بونيا وأسم السلطاني ويما ها. فإذا أبي إنكار ألوهية خودي كر إنكار ربوبية خودي كر إنكار وين ذكر كو عبد چيا عبد خودية. ها گرنگی قضاء قدر اللي في في بابا ديور كر لما پیغمبر صلى الله عليه وسلم وقت بسيار الأركان إيماني لو تيكرن جدا كر كر إيمانك سر يعني ركنك سر بخو قلتي وأن تؤمن بالقدر خيره وشره. وزانا وعلماء أمتي وأصحاب البيغمبر صلى الله عليه وسلم خطورته بابت قدر وقضاء اتزاني لو ما كتب زوريه قلت نتوان قلق قلق ما زن بحسي بابت قضاء وقدر. دكتور یکی کو بشین باری قضا قدر هبید و یکی کو باری بنبید چه جدایی خواه؟ جدایی البسيور ايكي ما يعني ما اولا ابي باري قضاء وقدري هبيتن باري کو درست نه باري کو چه باري کو سقط. يعني ما قلت قضاء وقدر يعني عندك تهين احتجاج بيت كان بخطروين دي دو تهربي بكان مسؤوليته دو تهربي بكان تكليفه دو تهربي بكان البربرسيوريتيته هذا خلته. يعني مثلا دي كوبروتش دي خلتي كده بيجي برا مو يسال من هو تنبيسين سرت هو تنبيسين تقول حبكي بخودي ستنا نبيسيا وامرتنا كي كنت توبي بكي استغفار بكي بلي فتوبوا بينوكي ادفع القدر بالقدر القضاء والقدر بالقضاء والقدر. هرو كما الحلقة شوي ما بحث كده كي إمام عمر قلت من قدر الله نفر إلى قدر إلى قدر الله. يعني هردو قدر خدينا أما نسبة بكسي أبيكو يعني تبقي درستي القضاء قدري بوي كلك يوم فوق قضاء قدر. أولا عبدينيتوي عبوديتوي بخديت راجلي ثبات ذاتي وهناك التكبر سر أمر خودي بكت التكبر سر ذاتي خودي بكتن هلو كما بحشي خطر سبو شنو بيتم كبرو دائما تزور انت بهمو بعلم خودي يعني كالصبا تشتكي جدسوينا كف بشتي كوي أسباب جي بجي كرين قالك سر جرونو لا قالك سر جرونو بيتن وصدمة نفسي بو شنو بيتن و فكروي جرون كويس هذا درس نو بيتن لو پیغمبر صلى الله عليه وسلم فرموتن هنك کار بکن شول بکن و استعانه بخودی بکن و قد به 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 بهیوی نبن و خود دستول کاری بر ندن و هکت تشتک دستنگو نکفت چون که جو مروید مثلا تشتک هبید خودت عالا نوید بمروید چون که خود عالا زنید خیر دنیا خود عالا فرموتن وقت بحث آيات القتال كانت كتب عليكم القتال وهو كره لكم وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم والله يعلم وأنتم لا تعلمون. فإذا أبي هو كهو تعاملت قال قضاء وقدر بكت بولي بها بيتن تزانيت كو أم هموم الكي خدينا وخدي خير بمدفيتن چونك أم قال جو دعاء خدا چی بيجين پیغمبر صلى الله عليه وسلم دعاء كلي قلت والخير كله بيديك والشر ليس إليك. زورو دقيقة أفقسها يا ربي همو خير دست تدو شرش بتنازل لي شر مطلق هر شيء خدي خالقي شرية بس هر شرك خير كل بندو. يعني كيري بو مديور بيت قصة أصحاب يعني أو قصة أصحاب السفينة يون قصة موسى الخضري عليهما السلام. يعني وقت. Kun kirî xeraqaha qale exeraqta ê eva zahirî wê şer e. Bes ê sehken ya ya batinê wê sehke ya ya veşartî qale exeraqtaha lî tuxrîq ehliha. Piştî bû beyan kirî ku enehu eve eybekê xiste tê de da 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 melikê zordar yê zalim sefînê lê nebetin û tiştê sefînê lê nebetin bû diyar bû rizqê wan ser sefînê kanet lî mesakînê ye'melûne fîl behrî ila axirî. Cihêlek dît kuşt. Ê zahirê wê şer e. Ê nûke gelek cura meselen dibînî hadîsek dî çêbîtin. Kabrayê heke heke îman qeda û qederê hebîtin razî bit eb evê ku Xwedê Teala nivîsî. Xwedê Teala di çi de tê? Ulaike aleyhim salawatun min rabbihim ve rahme ve ulaike humul muhtedun. Dê razî bîna. Femen radiye felehu rida. Ve men sexite felehu sexet. Tu tu bizanî evê Xwedê bû te tînî ew xêra te tê de. Ew xêra te tê de Xwedê bû te nayîn. Her wekî evê evê ku Xedirî kuştî Mûsa got eqetelte nefsen zekiyeten bixeyrî nefs. Leqed cîte şeyen îmra. Piştî ku bû beyan kirî gote bira evê xirab bû digel dayik û bavê xwe. Yê kafir bû yê cahid bû. Û eve heke mezin bûbû di dayik û bavê xwe wêxte nexweşiyê de. Xeşîna yuriqehuma tuxyanen ve kufra. Fe eredna en yubdilehuma rabbuhuma xeyren minhu. Xwedê evî lê bistînît êkî dike bide te zekaten û eqrebe ruhma. Hê gelek car Xweda kurek lê çît. Nabijît Xwedê tê day û tê birî. Elhamdulillah înna lillah ve înna mana çi înna lillah ve înna ileyhi raciun. Waniye mol e her wata. Bi Xwedê zivrîn. Bi Xwedê zivrîn te. Man eve mifayê qeda û qederê. Eve cilo. Ema evê ku îmanê bi qeda û qederê nebîtin, dê di hesretê de jît, dê di sexetê de jît, dê di weylata de û sedemata jîtin jiyana xwe de, we li ezabil axireti eşeddu ve ebqa çunke razî nebûye bi çê? Razî nebûye bi qeda û qederê di Xwedê Teala. Eve bû têgeştina dirist. Me gotî ewlen nabîtin însan li qeda û qederê îhtîcacê pê biketin, bi xwe di rewendî de keviyê di xeletî de. Ya duyê tî bi diristî qeda û qederê tî bigihê tî bi def'a yedfa el qeda wel qeder bil qedai wel qeder. Yanî me gotî çitof nexweşî qeda û qeder e, rotof îlac jî qeda û qeder e. İnsan xwe îlac ket. Çitof guneh qeda û qeder e, her watof tewbe û îstîxfarê her çi ye, her qeda û qeder e. İnsan sehketê ku awamirê Xwedê Teala çawan e. Her wekî Îmamê Ebdulqadir Geylanî rehmeta Xwedê lê bîtin ev qise kirî gelek ciwan behsî vî babetê kirî. Aha lêre ferqa cid navbeyna wî kesê ew ê ku barê bi qeda û qederê hebîtin û ew ê barê bi qeda û qederê lê nebîtin. Çunke ew ê barê bi qeda û qederê nebîtin, barê bi ilmê Xwedê niye. Belê. Barê bi qudreta Xwedê niye, barê bi meşîeta Xwedê niye. Ji gelek gelek babetekî xeter e. Hem bû ser ser bîr û bawerî hem bû ser wan kar di nava ew ê ku li van bîr û bawera durist in. Doktor eger em vê pirsiyarê bikin bijî mesela gelek cara mirov di karekê ketiye yan tiştek dihête rêka mirovî ev bijîn qeza û qedera tête rêka mirovî li vêre babet ka mirov qeza û qederê qebîl biket yan nerazî bît red bidete ve li vêre wekî dibêjin wextê ev dê bîte neşakirî guneheka mezin yan jî tiştekî asayî ye mirovî bi qedera xwe razî nebe. Belê. Ewlen divê em mirov bizanî ku Çi bû mirovî ilmê yanî qeza û qederê yê bû min û te diyar niye. Bele. Tu nizanî ku çi li pişt e. Sir çi ye? Yani heta ke zahiren tiştekî ji rîdanekî ji dirust bû. Ne mana wende xirabiya bû mirovî tê de ku mirov nerazîbûna xwe derbibirîtin. Yani mişkile me roya me ya qasir e. We me sebir niye ser ser dîmayka çê ser dîmayka ehdatha rîdana. Xwedê dê porê lê bet dê xisar ke sefqekê babetê nerazîbûnê heke kobra bizanîtin ku eve xêra wî ya tê de bî û sebrek hebît ku bizanî ku çil dîf têt xwe rabigirî tê çil dinyayê bizante ve çend kesa rîdanê bi ser de hatîn pêş de zor nerazîbûna diyar kirî piştîngî bû diyar kirî bû diyar ku xêreka mezin a tê de bî. Loma Xedirî Berdewam digote Mûsayê we keyfe tesbiru ala ma lem tuhit bihi xubra. Çil dî te sebir hebî ser tiştekî te îhate pê nekiriye. Em însan muhît nîne yanî em îhate bi ilmê Xwedê nakeyn. Em îhate bi wan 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 mifa wan wan armanca nakeyn ew ê ku Xwedê Teala di hadîsekê de dabû mirovî tînîtin. Muhîm ew e teslîm e bo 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 razîbûna Xwedê. Divê însan xwe teslîm ke. Wextê Xwedê Teala gotiye Îbrahîm pêxemberî kurê xwe vekuje. Ew kurê ku hîvî wî bûyne, ew kurê ku wî bi mezinatî Xwedê Teala bexşî bû wî. Piştî ku dua kirîn Felemma belagha me'ehu sa'ya qala ya buneyye innî ara fil menami ezbehuk. Xwe teslîm kir yan xwe teslîm nekir? Belê xwe teslîm kir. Ev qeza û qederê Xwedê innî eslemtu Rabbil Alemin fermûtim behsî derheqê Îbrahîmî îz qale lehu rabbuhu eslim qale eslemtu li Rabbil Alemin. Ez ev rukneke erkanê İslamê teslîme bi razîbûna Xwedê. Fe qediya insan çitof yani mesela heke tiştek dît hadîseka nexweş hat nerazîbûna Xwedê ewelen nerazîbûn caiz niye. Dimîn de em dabeş kem ew ew rê Yani ji ber filan tiştî bî ber filan tiştî bî eger ev nebû. Me du tiştê teyn. Du rîdon me yê teyn. Belê. Du ez bes hekemê. Çunke du qeda û qederê de hindek qeda û qeder ez û tu sebebîn tê de dirust dikeyn. Kemtirxemiya me, teqsîriya me, îhmaliya me, bêserûberiya me, tu bijî wala. Yani mesela kabira nivêjo neket wala Xwedê bû min nivîsî. Tu ya muhaseba xwe biket. Tu ya muracaa xwe biket. Kabira mesela siyarê to jû ten yani siyara dev kurê xwe yê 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 ne yê îcaze ne yê ne sayêq yê çî ser 180 to jû tin û qelb diket çend qelpa ew tu ya muracaa xwe biket, muhaseba xwe biket. Ne çî rabîtin bijî wala ev ev qeda û qeder bû. Wê qeda û qeder e bes tu te destê tu hebî. Ema heke min hemû esbabê heytê welgirtim û min çi teqsîrî nekir û min îstîane bi Xwedê kir û min dest bernedane bi herwekî Pêxemberê sallallahu aleyhi ve sellem gotî wela te'cez fe în hedese şey'an hasale şey. Heke tiştek piştî vê hindê xirê rî da hingî însan nabît bijîtin heke hû bûye do hû bîte. Hingî dê xwe teslîm ket. Çunke wî çi ser xwe nêdane. Mesela talebe me hey wî zorî ye. Belê. Dixwînî, dixwînî, dixwe mandî ket, hemû esbaba de cîbecî ket, hemû rêkê dirij dê girîte ber xwe, di bi xwe planê danêtin, di hemû tiştî rêk êxîtin. Dibînît wextê imtîhana de de tîşî nexweşekê bû. Waniye? Belê. Meselen hadîsek çêbû, nefsiyen pê têk çû nav mala wî de. Kesekî wî meselen xwedê neketin mirî. Ê nabît bijît wellahî bi ev e. Waniye? Belê. Ê ca bi giranî û qursî bijît xwedê teala bo min îna. Ew meedel min çût imtîhana da viya tibbê bînît hendesê îna viya hendesê bînît kêmtir îna. Hende xilas madem wî ser xwe rakir madem wî ser xwe rakir bila razî bît bê ew ê ku xwedê teala bûyîne diyar e xêra wî ya tê de ya tê de derwekî me ev nimûne û îden du tiştê cida ne li qeda û qedera. Yani heke însanî te îhmal û texsîrî hebît pêdiviye ser însanî ne nerazî bûne vê vê bikete wekû serotî. Bilakes yê razî bît û rabîn muhaseba xweş biket. Çunke ew ê bûye sebeb ku bêtin bû. Yê dîke ev ê ku çi destê dane ev ê ku hemû esbab cîbecî kirîn ev ê xwe lûma xweş naketin. Lûma xwe naketin. Belku dibijîtin elhamdülillah min yê ser xwe rakir ya Rab û ez ê razî me vê te bû meynoy. Nuka vê bi serê birê me tê dixeze. Ma em zanîn ew çend multezim bûn dînê Xwedê ve û çend destê xwe bi Quranê ve gir bû, mutemessik bûn bi Quranê ve. Yanî nebû ser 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 pişta erdî xelkek pabend bîte bi tealîmê dînê Xwedê ve û wê îzzetê wê kerameta wê Xwedê Ala vêtin bû îmandarî wek wan e. Bes ev wek serî têtin ha tu dibînî. Û serê hindê ji re hemû dirazî ne. Bes gel vên dê de her çend ihtimal nizam ku dê babetê me çi te derê an ne. Gelek kes dibêjin wa bi serê xwe îna. Eger wan 7 Oktoberê hêriş nekiribûna ser wa ev bi serê wan net. Ev mirovê tênegeştî ne. Qediya siraa me gel zulmê gel dagîrkerî ne ya 7 Oktoberê ye û ew piştî 7 Oktoberê ye. Ev çendîn sal e teqrîben nêzîkî qernekê ye nêzîkî qernekê ye. Ev xelkeyê bindest e erdê wan yê hatiye standin û kerameta wan ya hatiye hedir kirin û xwîna wan ya hatiye rêtin û pezaranê lê hatine exsîr kirin. Divê însan wijdan ehdasa vexwîn teve. Ev ê ku dibêjin wan bo xwe înay bilakis wan ewa kiriye weke Xwedê gotiye. Xwedê gotiye wan zelîliyê qebûl nekin, bindestiyê qebûl nekin, zulmê qebûl nekin, muwaceha zalimî bikin. Hindîn ku pê çêbîtin. Xwedê emrê wan ê kiriye gotî وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم. أو عدو الله بێگومان جی لەسەر عەردی و ئەوێت پشتەوان دژمنێت خودێنە و خودێ چەندین ئاەتت قورآن دژمناتی wan بۆ خودێ و بۆ ئیماندارەیە دیار کری و یا بۆ مە تەقریر کری. فئەvê vê qesêt ket kesekê îman lawaz e îmana wî ya zeyîf e و yê bê wîjdaneş mirovatiyê yê keftî. Tîve bêhindê xir em bizanîn yani ve çendîn sal e ev ev cihê bin hisarê de. برا وجوا وبحرا غزة. Belê. يعني فإذا evê ku bi serê wan hatî nivîsîna Xwedê ye bi wan و tekîd min ew bariyayê çawa Xizirî digel Mûsayê ew babet ku xêreka mezin li bin da me min ew bariyayê ku xêreka geleka mezin bi wan ya tê de dinya ya mehdûd e و Xwedê Teala çi gava îmandarî nexte bin meayîrê dinyayê de. Îmandar tête wezinkirin bi meayîrê Xwedê ve, meayîrê axîretê ve, meretebatê axîretê ve. Em tî bibên xêrê tê bigihîn. Ser wê dêş re eva ku çêbû li Xezze alem ne bes bisilman bilakis heta nuka jî bisilman tişyarin xeyrî bisilmanê tişyar kirîne ve. Yani diyar kir ku kî hukmê zulmê û yê kufrê çi cûre hukmeke alemê rêve dibet. Bêwijdaniyeta wan diyar kir. Dirûwa wan, zeyfa wan, mafê mirovî û demokratiyet û hukmê şuûb û ev tiştan ev evê ku serê me pêşandî mafê afretê û mafê biçîka û zarok û filan xir diyar kirin û keşif kirin û aşkera kirin û diyar kir ka dê kî ne hukmî li vê alemê dikin. Yani pê çê nebîtin milyarata xwarinekê daxilî parçe erdekî bikin. Yani mena vê dê çi ye? Ev heqen tofan el Aqsa. Heqen tofan el Aqsa. Tofan çê bû? Ev muzaharatê çê bûn seranserî alemê, li cîhanê bû dijî dagîrkerî zayoniyetê sahyoniyetê mesîl bû nebû el tarîxê de. Wan viya alemê ezil kin el qiyem û exlaqa. Tofan el Aqsa alem hişyar kireve. Qiyem û exlaqê însaniyetê êxistine nav wijdana her take kesekî de neyê besê îmandar û bisilman belkû yê xeyrî îmandar û bisilman. Em ê camiatê Amerîkî dibînîn, em ê camiatê Ewropî dibînîn. Em ê camiatê gelek cura mesela afrete ku bijîn bêserûberî şo bêsitareş bes yo têtin biştî wijdana min qebîl nake. Wijdana qebûl naketin. Meqseda min yanî ev qiyeme nivistî bûn. Nebêje Xwedê Teala viyayî viyayî vê hindê beşeriyetê xirê hişyar ketebe. Hişyar ketebe serûçavê di van e evê ku hukmî lê dikin diyar biket bi wan e. Û min ew barî hey ne dereng belkû tarîxeke nî eqnîe dê kevin wê dikevtinîş eqnîe dê hîna goranîş înşallah eqnîe dê xwe hezketin. Ev serûçave namînin. Hukm dê hête goran dê hekî Peyğamber sallallahu aleyhi ve sellem bijîtin تملأ الأرض أن يملأ الأرض عدلا وقسطا كما ملئت جورا وظلما. İnşallah dê ew wextê te ve çûke ve sal çûn xir zulm û zordarî û bindestî û xedr û şehwaniyet û madiyet û yani min berî bi çendekê welew em wezayê xwe şîne derê berî bi du roja mumethilekê Amerîkî yê nasyar yê meşhûr gotî ez dê derkevim ji Amerîka çunke aîleya mustehdefe li Amerîka aîle xêzan ya mustehdefe exlaqê xêzan ya mustehdefe menzuma usrê ya çi ye menzuma usrê qiyamet usrî mustehdefe dê biçikê xwe bim û derkevin ev ê we dibêjin و min bînî ji koça westî dafa wan ew dikir. Tofan el Aqsa ev xir hişyar kirine ve. Ev serve wê ew ku ew tu zanîn hindek me lêk înoyne derê. Xwedê tiştekî hêke zanîtin. Emma kî sebebe ew sebebin ew ê ku dijatî kirî, ew ê ku zulm kirî, ew ê te'dayî kirî, ew ê erd dagîr kirî, ew ê xedr kirî, ew ê xesb kirî, ew ê ixtisab kirî, ew ê qetil kirî, ew ê sefk dîma kirî, ew sebebin. Ne ew sebebin ew ê dîfa'ê li xwe dikin û bin destiyê qebûl nekin. Kî dê vêndê qebûl ke? Peke hato bîtin potî vên bibîjin Kurdîş wextê ku Saddam hatî em for kirîn û filan kirîn rabûyne ser xwe yanî pêşmerga şoreş kirî dest doye sîlahî pêşmerge sebeb bûyne bo enfola. Potî vê we bijîn. Qesekî mantiqekî xelet yê mantiqekî kesekî ku tiştekî li çawan rexê xwe tê negihît. Wela ma quweta wan hebû ma pêşmerga birnûye quweta ceyşê Iraqê hebû. Bo dest doye birnûye heta tîşê enfola bibîtin. Heke evî mantiqeyê hizirkenê tevî em pêşmerga ji nehebînîne derê. Bes em bêjin pêşmerga muqaweme kir. Pêşmerga dîfa el erdê xwe kir. Pêşmerga dîfa el namîsê kir. Dagîrkarî qebûl nekir. Dagîrkarî qebûl nekir. Zulm qebûl nekir. Bindestî qebûl nekir. Derece du derece sê qebûl nekir. Em vê dibêjin. Ê bo ew ev ê bi xwe dibêjin em bo biçi bo xeyrê qewmî nabêjin ku ew ji wekû me bisilman û nûçine mirov in. Min ew bariyayê bi Xwedê ke me xwe li binê dinyayê ew ê ku muqawemê zulmê ket ez piştevanî wî me. Ew ê muqaweme dagîrkerî ket ez piştevanî wî me. Me çi eleqe pê niye çi qewm e yan çi dîn e. Me çi elaqa pê niye çi qewme? Muhîm yê mezlûm e û Muhîm yê mezlûm e û yê dîfa bindestî qebûl nake. Bindestî qebûl nake. Doktor em her behsê hindê bikin em bijîn eke bi kurtî ber kêmiya demê bijîn çawa em babetê qeza û qederê bigehîn têgeştineka dirust me çawa hebît bi qeza û qederê? Bele. Bîtin te Ewelen me îman pê dî de bersivê Bele ewelen me îman pê hebît. Destpêkê me îman bi qeza û qederê hebît. Çunke me gotî qeza û qeder xeriya girêdûya bi sêfatê Xwedê ve, mezinatiya Xwedê ve û rubûbiyeta Xwedê ve û ilmê Xwedê ve û îhata Xwedê ve û qudreta Xwedê ve Ezze we Cel. Me îman pê hebîtin. Du, divê em bizanîn ku her tiştekê tête jiyana mirovî de, bo mirovî tête rêka mirovî de, Mirov yan sebebe tê de mubaşer yan sebeb niye tê de mubaşer. Heke mirov sebebî tê de mubaşer mefrûd hatibe van esbaba raket. Nehêlteve. Do berpirsiyar nebî lolî kê? Lolê Xwedê. Do berpirsiyar nebît. Ema heke mirov sebeb mubaşer nebît he eve diviya em xwe milçek keyn bo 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 qeda û qederê Rebbil Alemînî. Çunke ew xêra bo me tê de. Wekî me îstîşa bi yadê kirî. Wa asa en tekrehû şey'en ve huve xeyrûn lekum ve asa en tuhibbû şey'en ve huve şerrûn lekum. Û Xwedê dibêje me ma asabe min musîbetin fil ardî wela fî sema îlla fî kitabin min qeblî wela fî enfusikum îlla fî kitabin min qeblî en nebra'aha. Her musîbeteka di vê erdê de çêdibîtin yan nefsa wan de dirust bibîtin berî ku em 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 bîne wicûdê me nivîsî. Inne zalike alallahî yesîr likey la te'sew ala ma fatekum. Ê sekê. Ev babetê mualeca nefsî ye. Likey la te'sew ala ma Fatekum ev li dest hûn çûy dene bijî oh ji het xema wala berî bi saleke ke min hû kiribe da ez bime xudan hinde pore. Yani ev çi jiyan lê rêve dike bira. Wela tefrehu bîma atakum. Her tiştekî dide te ji fereheke wata bû te çê nebît ku xurûr bû te çê bîtin. Her wekî qewmê Qarûnî gotiye gotiye Qarûnî la tefreh înnallaha la yuhibbul ferihîn. Ew fereha ku beterê tînî tin û we we şikraniyê bû te dirist neket belku ku cihûdê û kufrê bû te çêket beramberî nemeta Xwedê ew ê neke. Likey la tesew ala ma fatakum we la tefrehu bima atakum innallaha la yuhibbu kulle muhtalin fexur. Eve îden heke mirovî destê de nebît, mubaşir sebeb nebîtim, dê xwe teslîm kir bo qeza û qederê Xwedê Teala dê zanît ew xêra wî ya tê de û nabijît lew û lew. Feyde me gotî vî şikley layenê îmanê bariyê û layenê tetbîqê di hû teamulê digel qeza û qederê ketin û bi wê hindê dî tişterê xwe Xwedê Teala ku kesekî razî bûye bi qeza û qederê Xwedê teslîma emrê Xwedê Teala yê kirî we ew heke ew ez bo bîtin yê robî ew sebeb yê rakirî û berev Xwedê çûye ve yê berev Rebbil Alemînê çûye ve Xwedê Teala dê hû lê wergirîtin înşeallahu Teala dê qebûl ketin emma berûva jî li vê têgeştinê qenaeta me Dê însan her dinyayê de kevîte di nekedê û nexweşiyê de û hem axîretê de kevîte ber pirsiyareta Rebbil Alemîn. Doktor Cezakallahu xeyran ve barakallahu fîk dê ecrê te mezin ket bereketê bêxte ilmê te û zanîna te û emrê te eyalê te hemiya înşallah. Belê rêzeran hêviya me we ev babetê henê peyama wê gehej bîtin bibite cihê mifayê bo hewêt rêzdar heta xelekek hidî û babetek hidiyê giring bimînin bi çavdêra Xwedê de.